ga. Hala ga ka sohõ daa hanno, nga no wande ga goro nd'a, kaŋ ga naŋ a ma bay kaŋ nga kwaara baaba, kaŋ ga ti nga kurɲe wo, daa hanno koy no. Nga si bay hala nga baafuna ra, da nga jaŋa, nga ga du boro fo kaŋ bisa. Daa hanno ga hin ga naŋ, da ni bu ga di ga ni wande naŋ, ni mana tilasandi ga ne da ni bu a ma si hiiji, araŋ kwaara borey mana tilasandi, amma daa hanno ga naŋ, da ni bu ga di ga wande naŋ, a ga ne nga si ba boro kulu, nga ga goro day yaadin, zama nga si bay hala nga ga du boro kaŋ daa ga boori nga se ga to nga kurɲo wo kaŋ bu. Wo-din sabbay se, Annabi ga sifa daa hanno koyey, a ga ne, hay kulu si no kaŋ i ga boro no, hay kulu si no kaŋ boro ga du, hay kulu si no kaŋ te boro se gomni, ga to Irkoy ma boro no daa hanno. Wo-din se Annabi Muhammadu Rasulullah, da ni na dondon fu kaadimey ra, ni si du a cine abadan, abadan, meetar no a ga te ni se. Da ni na dondon heera se gomey ra, meetar no a ga te ni se. Da ni na dondon ibaada ra, meetar no a ga te ni se. Annabi na Irkoy gana, za Irkoy mana ne a se a ma nga gana. Annabi tamtaray Irkoy se, za Irkoy mana ne a ma tamtaray nga se. Annabi meehaw, za Irkoy mana ne a ma meehaw. Annabi jingar, za Irkoy mana ne a ma jingar. Hatta ma, hala ba ma kaŋ Kuraano ga zumbu, Kuraano na gar no a go kookari ra. Kuraano na gar no a go kookari ra. Kuraano zumbuyaŋo na gar no a go ibaada ra. Yaadin no hala ga ka sohõ da ni sambu, hay kulu kaŋ adamayze ga te, ni ka ga Annabi wo gar a fundo go ye gandante. Wo-din se no asahaabu fooyaŋ ga filla, i ne ngey mana bay ga di jine funo kaŋ go borey jine, bonkooni kaŋ furo borey jine, alfaga kaŋ furo borey jine, kaŋ a daa ga boori, kaŋ a daa hanse, kaŋ Irkoy n'a no daa hanno ga to Annabi Muhammadu Rasulullahi. Sahaabu fo ga filla ne, ngey go ga naaru, nga nda Annabi yaŋ, ngey to nangu fo kaŋ ngey haray, boro fo na ngey no hinciniize fo, ngey to tuuri ɲa fo cire. Annabi ne, to, hinciniizo ya, ngey m'a wi ne ga ton, ga ŋwa, ga te hindoonay. Waati din ga, i borey kaŋ go care banda, Annabi bumbo go i ra. Boro fo ne, hey, nga wo za ngey kwaara, nga ga waani hincini fooruyaŋ me. Nga wo, nga ga hin ga a fooru. I ne, maadalla, za kaŋ ni ga hin ga a fooru. A ne, da day i na wi kulu, nga ga waani fooruyaŋo. Boro fo mo ne, da i na fooru, nga wo, nga ga bay day kaŋ tonayaŋ wo, nga waana ga bisa hay kulu, nga no ga waani almal tonayaŋ. Nga no ga waani almal tonayaŋ. Boro fo mo ne, nga mo, wo kaŋ nga ga bay day ga ti, mate kaŋ i ga a pati-pati nd'a, da mate kaŋ hamey, mate kaŋ i ga hamo pati nd'a, wallahi nga ga waana. I ne, Annabi wo, wo kaŋ fatta moyo ra, nga no a ne, nga wo tuuro kaŋ ga a ton no nga ga koy ku. Alfa kaŋ i na hayey neesi, tuuro kuuyaŋo, a dooru nda wiyaŋo, tuuro kuuyaŋo, a dooru nda tonayaŋo, tuuro kuuyaŋo, a dooru ga bisa fooruyaŋo. Goyey kulu kaŋ go hinciniizo goyey ra, za wiyaŋo, za fooruyaŋo, za pati-patiyaŋo, za tonayaŋo, a kulu tuuro kuuyaŋo no dooru nd'a. Annabi ne nga wo nga sambu tuuro kuuyaŋo. Ya-cine no hala ga ka sohõ, a wane kwaara gorey ra, Annabi ga hin ga taamu kanji wayboro se da taamo niina kosu. Mate kaŋ day jaara-jaara i ga a ce, a ma ka a ma taamu niina, a ma daŋ taw ga kanji nd'a. Annabi ga ka ga goro da nga martowa, da nga kuusayzey, a ma ka a ma taamu kanji wayborey se. Annabi da nga koytara, da nga wane hino, da nga nduɲɲa manda me han din nga no ga a may. Annabi, a ga di i ma darbay ɲum ga yandi da koogu, hala wayborey ga ne ngey ga koy ga ka korfa ga kande kulu, a ga ka i se, a ma jare kande fuwo ra. A go a wane daa hanney ra. A go Annabi daa hanney ra, nga nda zanka kayney ga baafunay. A ga ba zanka. Hatta ma da a ka ni kwaara, a ga ne ni se, nga si ŋwa bumbo kala ni ma kande ni izey, araŋ nda ngey ma ŋwa care banda. Annabi ga dottiji beerandi, kala nangu kaŋ se dottiji kulu, a ga naŋ a ma furo jine, a ga a no jine, a ga haggoy nda dottijey. Annabi Muhammadu Rasulullah, nangu kulu kaŋ haray ni gaaru, kala a ma te ni se meetar. Da ni ka cawyaŋ do haray, a ga te ni se meetar. Da ni ka ibaada do haray, a ga te ni se meetar. Hay kulu ra da ni na Annabi dondon, ni go hallasante. Wo-ne se no Irkoy subhanahu wa taala a na Annabi sifa, a ne, wa innaka, ni Annabi, ay no go ga ci ni se, ay no ra. Nga Irkoy, nga si hari barmay kaŋ go borey boŋ, anneema no, Arzaka no, farhã no, gomni no, nga si a barmay ga ka borey ga, kala da borey na alhaali barmay. Da borey na alhaali barmay, nga no Irkoy mo ga boŋo barmay. Hari kaŋ iri ga ba iri ma ci care se, nga ga ti, da araŋ di iri du bonkooni hanno, iri daa hanna no n'iri no nd'a. Da araŋ di iri du bonkooni yaamo, iri daa yaama no n'iri no nd'a. Da araŋ di iri du bonkooni kaŋ ga bakar, iri daa hanna no kand'a. Da araŋ di iri du bonkooni kaŋ si bakar, iri daa yaama no kand'a. Da araŋ di i tusu iri ga boro kaŋ ga iri bone, iri wane care ŋwaaro no kand'a. Da araŋ di i tusu iri ga boro kaŋ ga bakar iri se, kulu iri daa hanna no kand'a. Irkoy ne, abadan, nga si anneema barmay kaŋ go nga wane tamey ga, kala day da i n'a barmay ngey do haray. Kala day da i n'a barmay ngey do haray. Imma i bona ba, imma i gurzuga ba, imma i wahala ba, i ma care di ga ye ga ka. Kulu Irkoy ne, nga mo nga ga kande anneema ga tonton. Danga mate kaŋ Annabi Yunusa, a borey, deele kulu kaŋ i n'i no, confirmé, kuba te, haya kulu te, hari kaŋ i ne gurzuga, kala, kala, kala a to nangu kaŋ gurzuga cindi hinne a ma te paw i boŋ. Bonkoono fatta koy taasi bambata fo ra. A ne i ma feeri-feeri daŋ a ga. I na feeri-feeri daŋ a ga. I na cey haw hala a boori, a gurfa. A ne, he, Irkoy, iri ye ni ga. Iri cimandi kaŋ koy fo kulu si no kala Irkoy. Iri bay kaŋ Yunusa wo ni diya wo no. Kaŋ i tuubi, Irkoy na gurzuga sambu i se. Ni ma Kuraano tafsiiro guna, kak, kak, ni ga di mate kaŋ boroyaŋ no kaŋ Irkoy ba nga m'i gurzugay. I ye ga ka fondo hanna boŋo, Irkoy ne i ma gurzuga waasu ga ka i se. I na gurzuga waasu ga ka i se, kaŋ i ye ga ka. Amma i na Aadancey halaci, i mana ka. I na Samudancey halaci, i mana ka. I na Firawuna borey halaci, i mana ka. I na Lutu borey halaci, i mana ka. Yaadin ga borey wo, i gurzuga maana borey gurzuga dimo. Amma Irkoy subhanahu wa taala, waato kaŋ cine i ye ga tuubi ga ka i cimandi, Irkoy ne i ma gurzuga waasu ga ka i ga. Ya no adamayze kulu, da araŋ di bone go araŋ ra, da araŋ di masiiba go araŋ ra, araŋ si ga ma kaani, da araŋ na care di ga ye ga ba care, wallahi Irkoy ga bakar araŋ se, a ga araŋ no boro kaŋ ga bakar araŋ se. Wo ga ti Irkoy aaya maana kaŋ a ne, nga si hin ga boroyaŋ barmay, nga si hin ga boroyaŋ alhaali barmay, ga kande i se haŋ kaŋ g'i leebandi, kala day da i na ngey alhaaley barmay ga kande alhaali yaamo. Waato no nga mo nga ga tusu i ga boro fo kaŋ ga ka g'i bone. Irkoy m'iri hallasi, a m'iri batu. Irkoy ma marga wo te iri se marga albarkante. Irkoy ma araŋ no waazo wo hanganyaŋo wane sufura, da ciino wo kaŋ araŋ ka ga ciino wo baafunandi nda Irkoy ma, da ciino wo baafunandi nda alsilaamataray ciini. Irkoy ma araŋ bana. Lalle, hari yaŋ go no, i manti farilla, hari yaŋ go no, i manti farilla, i manti sunna, i manti mustahabba bumbo, bal mubaaha yaŋ no. Amma i ga boro candi ga koy sunna ga, i ga boro candi ga koy farilla ga. Danga waazu wo ya-cine, i si ne farilla no. Amma i ga du a ra hari yaŋ kaŋ i ga du farilla ra kaŋ ti sufuray boobo. I ga du a ra sufuray boobo. Danga i ma ne Madiina koyyaŋ, a si hajji goyey ra farilley ra. Amma ni ga hin ga du imaanitaray da ni koy di nangu kaŋ sahaabey ce gulley go, nangu kaŋ Annabi bumbo da a na nga wangey te nda haŋ kaŋ ga hima yaadin. A ga naŋ ni ma tubu imaanitaray. Ba kaŋ se manti farilla goyey ra no a go, a ga hin ga ni tubandi farilla. Han fooyaŋ da ni mana haggoy, da ni ga safi nda witiri yabu bay, kulu ni ga saafa yabu bay. Han fooyaŋ da ni si rakata alfajir jingar, kulu han fo susuba mo ga bisa ni ga. Ya-cine day no, ni si fay ni ga mustahabba yabu bay, kala ni ma farilla yabu bay. Amma da ni ga rakata alfajir beerandi, kulu susuba ni ga beeray di ga tonton. Da ni ga safi nda witiri beerandi, laabudda saafa wo si kom ni se. Da ni ga ba da almagaribi jingar, almaari wo ni si ta a ma ni yana. Amma da hayey wo ga ni yana, han fo kulu ni ga te haw funo. Ni kaŋ si ba da almagaribi te, han fo kulu ba ni na almaari kokorandi ni baafo. Ni kaŋ safi nda witiri jingar, saafu han fooyaŋ ba ni kaŋ ni mana jingar, a si ni lakkal tunandi. Ni kaŋ si rakataani alfajiri, han fooyaŋ susuba ga fatta ni ga ni mana susubay jingar. Yaadin ga ni di ni si fay, ni ga mustahabba yababay, kala a ma ni kaŋandi ni ma farilla dokkoray. Wo sabbay se waazu manti farilla no, amma waazu do kaayaŋ, a ga ni tubandi, a ga ni no hari kaŋ farilla ga boro no. Irkoy ma araŋ bana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.